protsentuaalselt, kui suure osa peaks tegelikult lihakorv moodustama või liha osakaal siis inimese toidukorvist? Jah, eks see on iga ühe nagu enda vaba valik ja soov, et minu nii-öelda sõprusringkonnas on ka nii mõni inimene, kes üldse liha ei söö ja elavad ka suurepäraselt ja saavad hakkama, aga ikkagi Eesti rahva ja homo sapiensi kujunemisega on liha kogu aeg söödud ja nii me oleme nagu kasvanud, et aasta sadasid ja seda enam, et me oleme nagu Põhjamaa kliima, et võiksime ka eelistada oma toidulaual liha, et ideaalsel juhul võibolla võiks see moodustada 1/3 inimese ostukorvist, aga eks jah, täpselt kui palju keegi sööb, et see on nagu iga ühe enda otsustada. Ja kallid teise ekraani vaatajad, kutsun ka teid endiselt üles veel põnevaid küsimusi saatma. Meil mõned küsimused ka juba tegelikult on, et siis me saaksime ka teid, just teid huvipakkuvatele küsimustele vastused leida. Aga räägime, mis meil siin siis ka on. Äkki võtame mõned sellised, mis on, ütle üks toode, mis on see kõigem sinu jaoks või ei ole sellist? Jah, ühte on raske välja tuua, et siin on ainult väike valik meie toodetest, mis me teeme, et neid on kusagil üle 40 erineva, mis me teeme, aga kuna ainult mõned kaasa valinud, siis valisin siia kaasa meie suitsukülje, mis on siis seaküljest tehtud ja nagu rääkisin, on selline kuivsoola meetodil soolatud liha, et ei ole siia pritsinud sisse vett, et oleks nii öelda ka selline naturaalne ja eristuv teistest. Selline on siis viilutatud kujul. Ma korraks küsiks selline uhke nimi suitsu külga, kes näeb välja nagu ehte peekon. Jah, ega ta põhimõtteliselt ongi peekon, et kuidas me seda nimetame. Nii, ja siis tekis mul kohe küsimus, miks peekon pritsiku peekon pannile panna kogu aeg rasva lendab? Jah, eks see sõltub palju lihast ja sõltub ka sellest, et nagu siin rääkisin, et kas sinna on ka nagu vett sisse pritsitud, et aga meie külg seal ei hüppa peal, jah. Teie peekon ei pritsi? Meie peekon ei pritsi, jah. Selge. Samamoodi on siin veel suitsu seljafilee, mis on siis sea seljafileest tehtud. On selline taine tükk, et kes jälle mida eelistab, et kui mõni inimene tahab ainult tailiha süüa, siis on see talle nagu sobilik. Ja kindlasti ma ühe asja mainiks veel ära. Paljude muude hulgas on meie täissuitsuvorst Tamula. Oleme teinud selle ainult veise lihast ja seapekist, ja kasutades naturaalseid maitseaineid, et oleme püüdnud ka sellise võimalikult maalähedase ja ehtsa toote teha. Aga kui me nüüd natuke laiemalt seda asja võtame, et miks inimene üldse peaks sööma liha? Meil on ka taimetoitlased, ei saa aitada? Jah, samamoodi jälle iga ühe vaba valika, aga nagu ma ka ennist ütles, et Põhjamaa inimene ja niimoodi me evolutsioonikäigus oleme kujunenud, et seda liha ikkagi võiks süüa. Aga tegelikult võiks, peaks, et on ikkagi mingid loomsed valgud ju, mida inimene vajab? Jah, kahtlemata, et ka loomsed valgud, et ka neid on kindlasti inimesel vaja. Kas liha tarbimine võib tekitada vähki? Minu teada ei ole selliseid tõestuslike uuringuid. On küll väidetud, et on seosed liha söömise ja seal pankreas ja rinnavähi ja pärasoole vähi puhul, aga pigem need asjad võibolla tulevad nii-öelda inimese ülesöömise või rasvumise kaudu, et kui inimene sööb ennast üle, siis kipuvad kõik need hädad tulema, kõrge kolesteroolisisaldus ja südame veresoonkonna haigused ja sealt edasi võivad need asjad areneda, aga nüüd otseselt lihasöömine nagu vähki tekitaks, seda kindlasti ei ole. Marko, mulle tuli üks väga huvitav küsimus. Marko, kas te olete proovinud koera või kassi liha süüa? Jah, kahjuks ei ole proovinud, ei ole pakutud, aga kui see võimalus avaneb, siis kindlasti nagu proovin ära.
et siia maani mida kõike nagu pakutud on, et ka hobuse liha, et olen nagu ära proovinud, et, et väidetavalt koera liha ja lamba liha vahel ei, ei pidavat olema väga suurt maitse erinevust, aga, aga jah, ma ei ole ise proovinud, nii et ei oska öelda. Aga proovite, kui võimalus tuleb? Proovin, kui pakute täna, siis proovin. Ei, täna mul kahjuks seda ei ole, aga samas küsimus on küll, et mainisite ka hobuse liha, et mis te arvate sellest poleemikast, mis praegu hobuse liha ümber on tekinud? Jah, see samamoodi võibolla on selline liigne poleemika, mis on üles puhutud, et, et, et jällegi, et ka Eesti talupidaja nii-öelda vanal ajal, kui tal hobusega midagi juhtus, murdis jala ära, et siis, siis ei jäetud hobus niisama ripakile kuhugi ka ei veetud metsa alla, vaid sellest ikkagi tehti süüa, nii et on täiesti sobilik söömiseks, et, et ise küsimus muidugi, kas kellelgi on mingisugused erilised vaated selle suhtes, religioossed või, või muud, et eks see poleemika, mis Eestis on, on mina arvates ka võibolla pigem sellepärast, et on leitud mõnede muude tootjate väljastpoolt Eestit, kes nii-öelda ei ole deklareerinud pakendile, et seal on hobuse liha. Ja pigem on see minu arvates nagu sellest tulnud, et kui, kui tarbija ostab mingi toote ja siis ta saab teada, et see sisaldab hoopis mingit muud liha, kui seal nagu kirjas on, et, et siis on see pigem nagu tarbija eksitamine, aga, aga kõige rohkem tean öelda oma ettevõtte eest, et, et meie hobuse liha ei kasuta ja ma usun, et ka teised Eesti lihatööstused, et vähemalt on on meil kõigil kohustus ja sinna pakendi peale nagu kirja panna, et seda väga täpselt nagu veterinaaramet jälgib, mis seal on, nii et, et tasub uskuda seda, mis nagu pakendil kirjas on. Nii et teie pakenditel kõik, mis on sees, on ikka kirjas ka ilusti kõik, pakendil. Mis on sees, on kirjas, jah. Oh, väga, väga meeldiv. Aga mis liha te kõige enam oma toodetes kasutate, et me võime siit natuke tooteid juga edasi vaadata, et... Ja peale sealiha on ka meil siis veiseliha, täis suitsuvorsti sees, nagu rääkisin. Ja päris palju on ka sellised kanaliha tooteid. Ühe toote, mille kaasa võtsin, on, on kanaliha kebab, mis on suhteliselt uus toode, aga päris hea nagu vastuvõttu juba leidnud, et, et sellist toodet minu teada tänaseks päevaks Eesti tööstustest veel keegi ei tee. Teisalt on see toode vähe rasvane, vähese kalorisisaldusega, on ka naispoole seas leidnud hea vastukaja. Nii et, see asi, see kanaliha kebab siis täpsemalt on, mis sees on kanaliha, mis seal ümber on, kuidas jah, seda valmistada? Seda võib süüa nii külmalt, võileiva peale, pitaleiva vahele, teha soojaks, lõigata siia kurki tomatid kõrvale, et, et nii öelda sobib kohe tarbimiseks ja võib ka soojendatult teha, et, et on juba tööstuslikult nagu valmis tehtud, et selles mõttes ei vaja nagu pikka aega, et piisab ühest minutist näiteks mikrolaine ahju panekul või jah, et võib ka külmalt süüa. Ja see kanaliha ümber? Jah, see sisaldabki kõik nii-öelda kanalihad, et kuna me oleme oma tööstusest ära grillinud, siis tal mõni pool on nii-öelda tumedam, et aga ta on jah, valmis söömiseks. Väga põnev. Nii, aga küsiksin sugest veel sellise küsimuse, et inimesed, kellel on diagnoositud näiteks laktoositalumatus, kas nemad võivad süüa liha või teie tooteid näiteks? Jah, ikka võivad. Et samamoodi jälle tuleb täpselt jälgida nagu pakendit, et mis selle pakendi peal kirjas on, et näiteks meie paljude toodete puhul siit kohe võtan selja suitsuselja filee, siis meie luhas oma suitsutare toodete puhul või konkreetselt siis selle toote puhul on kohe kirjas, et ei sisalda naatriumglutamaati, laktoosi ja ta on gluteenivaba, nii et selle koha pealt on ka päris paljud inimesed nagu helistanud ja küsivad, et kas see ikka on nii, et siis vastus on, et ikka on see nii, et kui see pakki peal kirjas on, siis... Et kui me teie pakki vaatame, siis kõige tähtsam info, mis on sees, on siin ja see, kas tohib süüa, on siin. Jah, täpselt nii. Väga hea. No nii.
Aga mis sul veel kaasas on? Midagi vist põnevat on veel. Siin on täitsa suur valik meil asju. Jah, on siin ka veel poolsuitsu juustuvorst kaasas, mis on ka päris hea vastuvõttu leidnud. Et jah, kaasa sai küll võetud ainult väike osa meie tootevalikust. Kui suur sortiment teil siis on? On meil hinnanguliselt kuskil üle 40 erineva toote, nii et kuna oleme ainult aasta tegutsenud, siis teeme järjest neid tooteid juurde, nii et see sortiment pidevalt laieneb. Tekis üks mõte, kas ma seda kanaliha kebabit saaks maitsida, sest see kõlbab niisama ka süüa. Jah, ikka saab. Tahaks teada, kuidas sa siis ikkagi maitsed. Selle pakendi kohe lahti teha ja võib-olla siit noaga natuke väiksemaks lõigata. Et palun. Sa ise ka julged süüa sööne. Ikka. No nii, ma võtan siit ka vähe tükki siis endale. Pärast võime ka soojaks teha ja proovida soojast peast. Nüüd praegu minu arvamus muutus. Mina arvasin, et kanaliha on natuke nagu kuidagi sees, et midagi meil ümber, aga see ise ongi see. Jaa, ei, see ongi. Väga põnev. Väga maitsev, tõesti väga maitsev. Kas teil ulukilihast ka midagi on? Ulukiliha maitseb mulle ka väga. Hetkel ei tee, aga on seda ka küsitud, nii et tulevikus, ma arvan, on meil mõned tooted, teeme ka ulukilihast. No nii. Aga ma vaatan, kuidas meie kirjakast siin. Nii. Aga selline mõte veel, et kui tuli mõte hakata valmistama lihatooteid, mis oli selline kindel printsiip, mis te mõtlesite lisaks sellele traditsioonilisusele? Et kas turg täis ei ole, et mis siin puudu veel oli? Jah, eks kindlasti on turg täis, aga kus see turg täis ei ole, et siis ongi täpselt see, et me püüdsime läheneda natuke teisest küljest, et nii nagu ma ennist rääkisin, see meie suitsutamise tehnoloogia ja soolamise tehnoloogia, et natukene ja erineda sellest massist, et see meie mõte nagu oli. Kas lapsed võivad ka suitsutatud lihatooteid nagu tarbida ja kas on mingid sellised soovituslikud normid kogused? Jaa, ikka võivad, et miks ei võiks, et kindlasti üks amps viinerit või sinki ei ole lapsele mitte halvem kui tükk kommini, et ega kõike sellises mõõdukates piirides, et kindlasti. Mis on sinu, kas sina ise tavalist keeduvorsti sööd? Kõige tavalisemad keeduvorsti? Jaa, ikka söön, et juba ka ametiala nõuab seda, et kõiki asju proovida, nii et aegajalt ostan ka teiste Eesti lihatootjate vorste ja proovin neid ise ja proovime ka töö juures neid kõiki koos, nii et olla asjaga kursis ja ka siis, kui tuleb uusi tooteid välja, et ikka proovin kõike. Viimasel ajal hästi palju lihatooteid nagu miksitakse kokku miskisuguste juurviljadega, puuviljadega, pigem sellised jõhvikad, mingid uudsed asjad, et mis tee sellest arvata? Ma tean, paljud arvad, et see rikkub nagu liha ära või midagi taolist. Ei, kindlasti ei rikku, et eks seda ikka võib proovida, et on ka meil mõned mõtted, mida teha, et kindlasti selliste eriliste toodete jaoks ei ole võibolla üldine mass või tarbijaskond, aga on kindlasti palju inimesi Eestis, kes ootavad ja soovivad midagi uut ja soovivad nagu uusi maitseelamusi, et kindlasti tasub sellised erilise asju proovida. Ma vaatan, teie toodetel on väga sellised rasked nimed, et võrukeelsed nimed või kuidas ja miks sellised nimed on? Jah, oleme neid nüüd natuke ära muutnud, et suitsu selja filee on oma endise nimega jah, Savu sälaliha, et milles see tulnud on, et kuna asume seal Võrumaa piirkonnas, siis algselt olid pandud ka need võrukeelsed nimetused, aga
aga kuna päris suur tarbijaskond on siin Põhja-Eestis ja Harjumaal, siis võibolla jah, paljudele inimestele jäi nagu võõraks, et mis asi see savvu seljaliha on, et siis panime ikkagi suurelt eestikeelse nimetuse ja võtsime võrukeele õppimise mõttes siia väikselt ka võrukeele peale. No aga väga lahe idee ju, et küleliha, savu küleliha, jah? Jah. No nii. Aga kui me nüüd tahaksime siit valida ühe toote ja seda näiteks kohe õhtusöögiks teha, mis, kus, mida, saab toorvorstid? Jah, et selles mõttes kas õhtu või hommikusöögiks, et sobivad kõik nii-öelda proovimiseks, et mina näiteks sageli teen omale hommikusöögiks praen muna ja võtan siit pakist ka väikse mõned viilud suitsu külge, mis on juba ära viilutatud, õhuksed viilud panen sinna panni peale ja ühelt poolt ja teiselt poolt ja on ta sama kiirelt valmis ja sinna väikse muna kõrvale ka väga, väga hea tükk või leiva peale panna. Nii, hommikusöögi idee meie huvitatud vaatajatele tuli nüüd ära, aga see õhtusöök ikkagi, et ma tahaks üht õhtusöögi nippi ka saada. Jah, õhtusöögiks enne magaminekut näiteks väga hea, kanaliha kebab, natuke ennem võibolla jah, võib ka toorvorste valmistada, siia teha veidike salatid kõrvale, nii et jah, on erinevaid variante. Tööstuslik suitsutamine, et kas sa tooksid suht niimoodi aru saadavalt välja, mis vahe on tööstuslikul ja siis kodusel suitsutamisel? Tööstuslik suitsutamine peamiselt hõlmab endas seda, et suitsutamisel kasutatakse nii-öelda saepuru või lepapuu laastu, mis siis juhitakse läbi veesärgi ahjudesse, et kodus kindlasti sellised võimalused läheks nagu raskeks, et tiitsetest aegadest on ikkagi tehtud niimoodi, et puuhalg läheb nii-öelda sinna ahju alla ja annab selle suitsu, et mis omamoodi loob nagu eelise ka sellisele tugevamale suitsu maitsele, et siis samamoodi teeme ka nagu meie ainuksena Eestis. Tahtsin just küsida sina kui maitseekspert, et kui sina maitsed ühte liha, kas sa saad aru, kuidas see on suitsetatud, et kas ehtsalt, koduselt või kuidagi tööstuslikult? No päris üks ühest vahet, jah, on kindlasti raske, aga eks sellise naturaalsuitsu üldjuhul ikkagi tunneb ära küll, et juba esimesest ampsust saad aru, et millega on nagu tegu. Kas sellist ehtsat pekiga vorsti ka veel saab nagu kunagi oli varasematel aegadel, et praegu müüakse küll, aga vist väga popp enam ei ole, väga ei tehta, ma mõtlen nii uuenduslikult. Ei tehta küll, jah, et jälle, mis selles vanemasse aega puutub, siis on meie see tamulaad, kus me oleme siis nagu oma käinist rääkisin, et teinud sellise kahe liha baasil, kus on ainult veiseliha ja pekk, et me ei ole sinna nagu teadlikult luhas lisanud ei jahusid ega piimapulbreid sisse, nii et jah, oleme ka sellise valiku teinud. Miks on suitsuvorstil tükid sees? Ma olen kogu mõelnud selle peale. Jah, oleneb, kuidas seda siis teha. Et liha oma olemuselt on ju tükiline. Et siis nii-öelda tööstuslikult saab sellega mängida. Et kas jätta sinna suuremad tükid läbi hakklihamasina sisse või peenestada see vorst ära. Et see on jälle selline maitse ja toote küsimus. On üks küsimus ja küsimus on seotud teie uuendusliku poolega. Te mainisite, et teil on ka plaanis mingid uuendusi. Millal neid uuendusi võiks poelehtidel näha saada ja kus teie tooteid leiab? Jah, uuendused on meil pidevalt plaanis. Meie kõige laialdasem sortiment on esindatud Selveriketides, samuti ka Rimiketis. Prisma poodides, ETK maksimarketites, nii et seal tasub nagu silma peal hoida, et jooksvalt kui me midagi teeme, siis me ka sinna
komisjonidele selle toote nii-öelda suuname, et enamjaolt see ka nii-öelda kohe nagu sisse võetakse, nii et ikka läbi kaubanduse, jah. Oleme juba vaikselt märtsikuus, et varsti hakkab tulema kevad ja suvi ja grillooaeg. Kas teil nagu oma mõtteid ka selles suunas midagi? Plaanite ka sellele turule tulla rohkem? Jaa, ikka. Et tänapäeval on niimoodi, et suvetoodete plaanid tehakse juba talvel ära. Nii et seega oleme meie oma plaanid juba ära teinud ja sortimendikomisjonid juba läbi käinud. Ja kindlasti tasub otsida, et on meil tulemas kolm huvitavat šašlõkki ja kaks erinevat toorvorsti ja ka kaks grillvorsti, nii et selles osas on juba nagu töö ära tehtud, et eks see aeg liigub järjest edasi, et hetkel me juba tegelikult mõtleme järgmise talve sortimendi peale, nii et see tsükkel on nagu päris pikk. Nii. Aga kas need pakitooted üldiselt võib ka niisama süüa? Te ütlesite, et nii maitsesime kebaabi, enesetunne on endiselt hea, eks ju? Joo. Ja kõik on hästi, vorsti ilmselt ka, aga üldiselt sellistesse nii nimetatud pakenditesse pakitud toite, et kas neid peab kuumutama või võib ka niisama süüa? Et on siin mingisugused reeglid seaduspärased? Jaa, ei, need tooted, mis siin kõik laua peal on, neid võib rahulikult kõiki nagu külmast peast süüa, jah, välja arvatud nüüd see toorvorst, et kõigil on see siis sisaldub vastavalt nimetuses, kui toorvorst, siis selle me ikkagi peame nii-öelda ahjus valmis tegema või süte peal valmis grillima. Kas tükid on sees? Jaa, ikka on tükid sees. Vaatame. Palun, jätan selle au sulle. Nii, mina olen kohtuniku rollis, kui siin vaatan ära, kas on tükid sees. Vaatan väikse noa ka siit, et katsume selle siit on. Sellised küll väiksed tükid, aga täiesti olemas. Nii et. Ja veiseliha ja sealiha. Veiseliha ja sealiha, jah. Katsume siit. Aha. Ära eemaldada ja väikse tükki lõigata. Ehtne tuleb pekk. Palun. Suur tänu. Aitäh. Väga maitsev. Sinu käest vist ei tasu küsida, kuidas maitsev, eks? Jah, eks ta maitsev. Nii. Aga kui nüüd üldiselt rääkida, siis mis teie arvate, kas kui teie sööte liha, kui palju teil üldse on teie toidu taldrik tavaline igapäevane? Kas jälgite ka seda proportsiooni, et üks kolmandik liha, üks midagi muud ja nii edasi või on kõik? Jah, tegelikult ma ikka jälgin, et kuna seda igapäevast degusteerimist on ka päris palju, siis ma ikkagi jälgin, et saaks piisavalt ka värsket nii-öelda söötud, nii et, jah. No mina nüüd ei tea. Kõik head asjad said proovitud. On sul veel midagi, mida sa tahaksid absoluutselt inimestele öelda ja mida inimesed peaksid teadma, sest et mina sain oma uudisimu küll kõik täiesti rahuldatud siin täna küsimuste näol? Jah, eks kindlasti kutsun inimesi proovima meie loha suitsutare tooteid ja kindlasti võib kiigata ka meie kodulehele loha.ee, kus me ka uuenduslikult kõikide oma toodetene info paneme üles, et kui kindlasti kellelgi on mingisuguseid edaspidiseid küsimusi või asju, siis leiab ka minu kontaktid sealt, nii et saab alati julgelt kirjutada ja helistada, et kindlasti vastan. Aga aitäh, Marko, meie teisele ekraanile tulemast. Väga maitsvad toidud võtsid kaasa, vorstid, lihad. Ja meie huvilised aadressil teineekraan.ee. Tore, et saatsite küsimusi, tore, et olite meiega ja kohtume juba peatselt, kui hakkame vaatama nurgakivi. Aitäh kutsumast. Aitäh ka sulle.